Sabuh pantun dari lentuan dengan judul Ineng Aceh. Assalamualaikum langsung ke warih. Salim lun safi, han lun pekabeh. Gelanto lun bi kupi ngan bayi. Pantun lun tuli ke oleh-oleh. Mehun lun rika haba mutigri. Judul lun gari si Ineng Aceh. Kiban ke athawa rampawa jiat bari. Dengar berabi betlea neweh-weh. Pekatian darah mata uroji, mata goh canggih, tan hapi cuke. Nasihat poma hana dilanggi, cukup semati darah di Aceh. Careng di Magun, udeng tepayi, ngen baten nepi, alat di Puceh. Careng tet bingkang mumacam kui, terhungkot bilih careng di Tume. Pelom lam gampung santun tat gadih. Dak hudip sedih tetap jih rumeh. Ngen uring lingka hana supedih. Betat ngen mati hana tom benge. Dak dimerakan ruman han meci. Hana dipilih yang na peng lube. Gatien ngen kaya sama digati. Betat si sedih han tom dipuye. Poma dibantu abu dipatih. Akai cukup lih jumot ngen gige. Cit yut tabangga darah uroji. Ineng mati haba pih mame. Careng agama tuoh ba ngan alih. Di tuoh bari dibeut pisahe. Cukup mutua tingkah hanjai. Suci tat gade asli bije. Beda matanya palawa dum gade. Kalage bilih lego geneng Mungkin karena dunia kacanggih tanle semati dum darah Aceh. Rame dum intan iman kalipi jai kamulanggi darah krih mare dum thade putrawan lalawa emate yang pah bak bintih dajo tapeh pe karata thagawa palawa eware dinoa ngan dide hana mudale bak turut nafsu madu jid abe sayang ngan sedih bak bru handiwe jai that adik cut mehun si ile ka dalam tapi dengan bang Hercules lam suput di dua peluk-peluk boh mangge mupadu gathe dumpur je cuke wahe Sri Kandi boh hati putih ada walun gathe yang banjir tate bek kumbang goda mahkota dikrih jaga gade bek gop jakare nye silap jalan intan ditindih hidang melapih tinggai kerime hingga mupalawa dudo mupaye mu ujung sedih ladum nasitre segolom lekang labang bak binti yuh manteng kui punoh lam tople larang mak ngen yah bagah tapati mubek talanggi gata pekabe bek keh tamehun bak buat meinggris pelom tagasi sigam Bangladesh pekatian barat sit berat hat pali jai gadeh-gadeh tak dum lile rangkang metampung ubung katiri katilhup binti patah dum tame Kupelom adik cantik tru buti madu kahabe tubuh kaluhe mugulung riuk musi prek buwe peraho tire tideng bak bine oh no mumada rika lun tuli meah lun wari wahi tengku ceh jadi nan mendeng untuk hiburan malamnya lagu pikal pantun alhamdulillah pikana muduaboh jadi